ivola i Isikeli na parofita. Wase 1. Ena ika30 ni yabaki, ena ika4 ni vula, ena ika5 ni siga ni vula, niu sa tiko vata kei ira na bobula mai na uciwai ko Kipa, sa qai wase rua na lomalagi, ia kau sa raica na raivotu ni Kalou. Ena ika5 ni siga ni vula, sa i koya na ika5 ni yabaki ni nona vakabobulataki ko Jioiakini na tui. Sa qai yaco sara mai na vosa i Jiova vei Isikeli na pete, na luve i Pusi, ena nodra vanua na kai Kalitia, mai na uciwai ko Kipa. A sa tiko vua mai kea na liga i Jiova. Ia kau sa vakaraica, ka raica, e dua na covulaca sa lako mai na tokalau, ka dua na o levu, ka dua na bukawaqa sa veitaravi na kena yameyame, ka sa caudre vakavolivolita, ka sa vaka na parasa matavinaka ka tu mai na lomana, mai na loma ni bukawaqa. Ia mai loma sa vaka e va na ka bula sa rairai mai, sa vakaoqo na kedratou irairai, eratou sa dui rairai vakatamata. Sa tauyava na matadratou, ka tauyava na tabadratou, ia sa dodonu na yavadratou. Na qeteqete ni yavadratou sa tautauvata kei na qeteqete ni luve ni bulumakau. A sa cila tu me vaka na parasa sa soloti. Na liga ni tamata sa tu e ruku ni tabadratou, ena sarisaridratou vava. A sa dui vakamatana ka dui vakatabana ko iratou na lewe va oqo. Sa dui veiuturi na tabadratou, eratou sa sega ni veigoleyaki ni ratou sa lako. Eratou sa dui lako vakadodonu ga yani. Oqo na itovo ni matadratou, eratou sa dui mata vakatamata, ka dui mata vakalaioni ki matau ko iratou vava. A ratou sa dui mata vakabulumakau ki mawi ko iratou vava. A ratou sa dui mata vakaikeli ko iratou vava. Sa vakaoqo na matadratou, ia na tabadratou sa tawase ki cake. E rua na tabadratou yadua sa dui veiuturi, ka rua na tabadratou yadua sa dui ubia na yagodratou. A ratou sa dui lako vakadodonu ga yani. A vanua sa lako yani kina na yalo, eratou sa dui lako ga kina. Eratou sa sega ni veigoleyaki ni ratou sa lako tu. Ia na kedratou irairai na ka bula, eratou sa vaka na qilaiso sa waqa tu, ka vaka na veicina sa caucaudre. Sa veilakoyaki tu ena kedratou maliwa na ka bula, a sa caudre tu na buka, ka sa tibi na livaliva mai na loma ni bukawaqa. Ia ko iratou na ka bula, eratou sa veiciciyaki tu, ka sa rairai me vaka na livaliva ni sa tibi mai. Ia niu sa vakaraica na ka bula, raica, sa yadua na yavadratou na yava ni qiqi, ka tu e dela ni vanua, ka tu vata kei iratou na ka bula. Eratou dui yava na matadratou. A kedratou irairai sa vaka na yava ni qiqi, kei na kedratou icakacaka sa vaka na roka ni perili, ka sa itovo vata vava. Ia na kedratou irairai kei na kedratou icakacaka sa vaka e dua na yava ni qiqi ena loma ni dua tani na yava ni qiqi. Ni ratou sa lako, sa lako ena batidratou vava. A ratou sa sega ni veigoleyaki ni ratou sa lako. Ia na batidratou ni sa cecere sa ka rerevaki sara. Ia na batidratou vava sa dui vuqa sara kina na matadratou ena veitikina. Ia ni ratou sa lako na ka bula, sa dui lako tale ga na yavana sa dui tu vata kei iratou. Ka ni sa laveti cake mai vanua na ka bula, sa laveti cake tale ga kei na yavana. A vanua sa via lako kina na yalo, eratou sa lako kina. Io, sa lako ga kina na yalodratou. Ia na yavana sa dui laveti cake kei iratou, ni sa tiko ena yavana na yalo ni ka bula. Ni sa lako oqori, sa qai lako oqo. Ni sa tu oqori, sa qai tu oqo. Ka ni sa laveti cake mai na vanua oqori, sa qai laveti cake na yavana sa tu kei iratou. Ni sa tiko ena yavana na yalo ga ni ka bula. Ia na maliwa e dela ni uludratou na ka bula sa rairai me vaka na mata ni wai cevata e rerevaki. Sa tevuki yani e dela ni uludratou ki cake. Ia na tabadratou e ruku ni maliwa sa vakatetaba vakadodonu ka dui veiqaravi. Sa tauyarua eratou dui ubia kina na yagodratou vaka, ka tauyarua eratou dui ubia kina vaka. Ia kau sa rogoca na corocoroba ni tabadratou, ka sa vaka na vadugu ni wai levu, ka vaka na domo i koya sa kaukauwa, ka vaka na rorogo ni ue, ka vaka na rorogo ni valu. Ia ni ratou sa tu, eratou sa uruca na tabadratou. A sa dua na domo mai na maliwa e dela ni uludratou, ni ratou sa tu ka uruca na tabadratou. Ia e cake sara ni maliwa mai dela ni uludratou Sa rairai e dua na ivakatakarakara ni tikotiko vakaturaga me vaka na vatu safaia. Ia e dela ni vakatakarakara ni tikotiko vakaturaga sa rairai na ivakatakarakara ni dua na tamata e delana e cake. Ia ka'u a raica na rokana sa vaka na mata ni parasa matavinaka, ka rairai me vaka na bukawaqa sa volita. Mai na ka sa rairai me vaka sa tolona ka lako ki cake, ka mai na ka sa rairai me vaka sa tolona ka lako sobu. Ka'u a raica ka sa rairai me vaka sa bukawaqa, ka sa serau tu na kena veitikina, me vaka na kena irairai na drodrolagi ena o ena siga ni uca. Sa vaka kina na kena serau na kena veitikina. Sa vakaoqo na raivotu ni vakatakarakara ni ukuuku i Jiova. Ia ni'u sa raica, ka'u sa cuva vakatoboicu, ka rogoca na domona e dua ka vosa mai. Wase 2. A sa kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, mo tu cake ena yavamu, ka'u na qai vosa vei iko. A sa curumi au na yalo ni sa vosa vei au ko koya, ka sa vakaturi au ena yavaqu. Ka'u sa qai rogoci koya sa vosa vei au. A sa kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, au sa talai iko vei ira na Isireli, ki na dua na matanitu dauvuki sa vuki tani vei au. O ira kei na nodra qase era sa talaidredre vei au, ka yacova sara na siga oqo. Ni ra sa gone vosa levu ka yalo kaukauwa. Au sa talai iko vei ira, ia mo kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, ia ko ira se ra na vakarorogo, se ra na kakua, ni ra sa mataqali dau talaidredre, era na kila ga ni sa dua na parofita ka tiko ena kedra maliwa. Ia ko iko, na luve ni tamata, mo kakua ni rerevaki ira, kakua tale ga ni ko rerevaka na nodra vosa. Ia sa kau vakavotona ga kei na soni sa tiko kei iko. Ka ko sa tiko vata tale ga kei na bati basaga. Ia mo kakua ni rerevaka na nodra vosa, matadra tale ga kakua ni ko rerevaka. Ia era sa mataqali dau talaidredre ga. Ia mo tukuna ga vei ira na noqu vosa, se ra na vakarorogo, se ra na kakua, ni ra sa dau talaidredre vakalevu. Ia ko iko, na luve ni tamata, mo rogoca na ka ka'u sa kaya vei iko. Mo kakua ni talaidredre me vaka na mataqali dau talaidredre ko ya. Mo dala ga ka kania na ka ka'u sa solia vei iko. Ia ni'u a vakaraica, raica, sa dua na liga sa dodo mai vei au, ka raica, sa tu kina e dua na ivola vivigi. A sa tevuka e mataqu, a sa volai e loma ni dakuna tale ga, a sa volai kina na lele kei na tagiyaso kei na vakaulei. Wase 3. A sa kaya vei au ko Jiova, Ko iko na luve ni tamata, na ka ko sa kunea mo kania, mo kania na ivola vivigi oqo, ka laki vosa vei ira na mataqali Isireli. Au a qai dala ga, ka sa vakani au ko koya ena ivola vivigi ko ya. A sa kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, mo ia mada na kana, ia mo vakamamautaka na ketemu ena ivola vivigi oqo ka'u sa solia vei iko. Au a qai kania, ia ni sa tiko e gusuqu sa vaka na oni na kena kamikamica. A sa kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, mo lako, lako yani vei ira na mataqali Isireli, ka vosataka na noqu vosa vei ira. Ni ko sa sega ni talai ki na mataqali sa duatani na nodra vosa, se sa dredre ni cavuti, vei ira ga na mataqali Isireli. Sa segai vei ira na veimatanitu tani e vuqa sa duatani na nodra vosa, sa dredre ni cavuti. Ko sega ni kila rawa na nodra vosa. Keu sa talai iko vei ira, ke ra na vakarorogo ga vei iko se segai. Ia na mataqali Isireli era na sega ni vakarorogo vei iko, ni ra na sega ni vakarorogo vei au, ni ra sa mataviavia levu ga ka yalo kaukauwa ko ira kece na mataqali Isireli. Raica, au sa cakava na matamu me qaqa ki na matadra, kei na yadremu me qaqa ki na yadredra. Ia me vaka na tai amodi e qaqa ka malumalumu na qiwa, kau sa cakava na yadremu me vaka kina. Kakua ni ko rerevaki ira, se taqayataka na matadra, ia era sa mataqali talaidredre ga. Sa kaya tale ga vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, na vosa kece kau na vosataka vei iko mo tugana ga ki lomamu, ka rogoca e daligamu. Ia mo lako, lako yani vei ira era vakabobulataki, vei ira na luvedra na kai nomu, ka vosa vei ira, ka tukuna vei ira, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, se ra na vakarorogo, se ra na kakua ga. Sa qai laveti au cake na Yalo, ia kau sa rogoca mai dakuqu e dua na rorogo levu, sa kaya, me vakavinavinakataki na iukuuku i Jiova mai na nona yasana. Au a rogoca tale ga na caca robaroba ni tabadratou na ka bula e veitaraitarai, kei na rorogo ni yava sa vaka na yava ni qiqi sa tu vata kei iratou, kei na dua na rorogo levu. Ia na Yalo sa laveti au cake, ka kauti au yani, ia ka'u sa lako ka rarawa tu ka katakata na yaloqu. Ia na liga i Jiova sa tiko vakaukauwa ga vei au. Au a qai yaco vei ira era bobula mai Teli Apipi, era tiko mai na uciwai ko Kipa. Ia ka'u a tiko e na yasana era sa tiko kina, ka'u a tiko mai kea ka bogi vitu, ia ka'u sa kidacala tiko e na kedra maliwa. Sa oti na bogi vitu, sa qai yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, ka'u sa lesi iko mo nodra ivakatawa na mataqali i Isireli. Ia mo rogoca na vosa ni gusuqu, ka vakasalataki ira mai vei au. Niu sa kaya vua na tamata ca, Ko na mate vakaidina, ia ko sa sega ni vakasalataki koya, se vakauqeta na tamata ca me biuta na nona sala ca, ka me vakabulai koya. E na mate ga na tamata ca ko ya e na nona caka cala, ia na nona mate ka'u na taroga vei iko. Ia kevaka ko sa vakasalataka na tamata ca, ka sa sega ni lesu mai na nona ca, se na nona itovo ca, e na mate ga ko koya e na nona caka cala, ia na sega ni baleti iko. Ia ni sa vuki tani na tamata yalododonu mai na nona ivalavala dodonu, ka sa caka cala, niu sa tauca na matana na ka e tarabe kina, e na mate ko koya, ni ko sa sega ni vakasalataki koya, e na mate ga e na nona ivalavala ca. Ia e na sega ni nanumi na nona ivalavala dodonu sa cakava ko koya. Ia na nona mate ka'u na taroga vei iko. Ia kevaka ko sa vakasalataka na tamata yalododonu me kakua ni valavala ca na tamata yalododonu, ko sa sega ni valavala ca, e na bula vakaidina ko koya, ka ni sa vakasalataki. O iko tale ga ko sa sereka na yalomu. A sa tu vei au mai kea na liga i Jiova, a sa kaya vei au ko koya, Mo cavutu mo lako yani ki na buca, ia ka'u na vosa vei iko mai kea. Au sa qai cavutu ka lako yani ki na buca, ka raica, sa tu mai kina na iukuuku i Jiova, me vaka na iukuuku ka'u a raica mai na uciwai ko Kipa. Ia ka'u sa bale vakatoboicu, a sa curumi au na Yalo, ka sa vakaturi au e na yavaqu, a sa vosa vei au, ka kaya, Mo laki sogolati iko e nomu loma ni vale, ia ko iko, na luve ni tamata, raica, era na vauci iko e na dali, ka ra na vesuki iko kina, ia ko na sega ni curu rawa ki tautuba vei ira. Ia na yamemu ka'u na vakabita ki na loma ni gusumu e cake, mo galu kina, ka sega ni dau vunauci ira tiko, ni ra sa mataqali dau talaidredre. Ia ni'u sa vosa vei iko, ka'u na qai dala ga na gusumu. Ia ko na qai kaya vei ira, Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, O koya sa rogoca, me vakarorogo ga. Ia ko koya sa sega ni via rogoca, me kakua ga, ni ra sa mataqali dau talaidredre. Wase 4. Ia ko iko, na luve ni tamata, mo kauta e dua na vatubuli, ka vakotora e matamu, ka vola kina na koro ko Jerusalemi, ka buku kena druadrua, ka tara na kena valenivalu, ka viria na kena suva. Mo tuva tale ga na kena ivalu, ka viritura na kena itukituki ni bai me vakavolivolita. Mo kauta tale ga e dua na tavuteke, ka viritura me kena bai e na kemudrau maliwa kei na koro. Ia mo vaqara kina na matamu, me na buku na druadrua ni koro, ia ko na qai kaba. Oqo na ivakatakilakila ki na mataqali i Isireli. Ia mo bika na seriserimu imawi, ka vakotora kina na nodra caka cala na mataqali i Isireli. Ia me vaka na iwiliwili ni bogi ko sa bika kina, e na vaka kina na nomu colata tiko na nodra caka cala. Ni'u sa tauca vei iko na yabaki ni nodra caka cala, me vaka na iwiliwili ni bogi, e bogi 390. E na vaka kina na nomu colata tiko na nodra caka cala na mataqali i Isireli. Ia ni ko sa vakaoti oqori, mo qai bika tale ga na seriserimu imatau, mo colata tiko na nodra caka cala na mataqali i Juta ka bogi 40. Ka'u sa lesia vei iko e dua na bogi me kena isosomi ni dua na yabaki. Ia mo vaqara mada na matamu ki Jerusalemi mo kaba. Ia me sa luvei wale tu na ligamu. Mo qai parofisaitaka na kena ca, ka raica, ka'u na vauci iko e na dali, ko na sega kina ni veivukiyaki rawa. Ka mo vakaotia mada na bogi ni nomu buku na druadrua ni koro. Mo kauta tale ga vei iko e dua na witi, kei na parile, kei na pini, kei na pini damudamu, kei na sila, kei na kumini, ka biuta ki na dua na dari, ka cakava kina na kemu madrai. Me vaka na iwiliwili ni bogi ko na bika kina na sarisarimu, me bogi 390 mo kana tiko kina. Ia ena vakarautaki na kena bibi ni kakana mo kania, ena 20 na sikeli ena veisiga yadua, me vagauna ga na nomu kana kina. Ia na kena ivakarau ni wai mo gunuva, e dua na paidi kei na afa paidi, me vagauna ga na nomu gunu kina. Ia na keki madrai parile ko na kania, me kena buka tale ga ko vavia kina me matadra na benu ni tamata. A sa kaya ko Jiova, ena vakaoqo na nodra kania na kedra madrai sa sega ni savasava na Isireli ena veivanua tani, kau na vakasevi ira kina. Au a qai kaya, Ulei Jiova, raica, sa sega ni vakadukadukalitaki na yaloqu. Ia na ka sa mate loa se dresulaki, kau a sega ga ni kania mai na gauna kau a gone kina ka yacova na siga oqo. Sa sega tale ga ni curu ki na gusuqu e dua na lewe ni manumanu vakasisila. Sa qai kaya vei au ko koya, Raica, au sa vakatara vei iko na dui ni pulumakau me isosomi ni benu ni tamata. Ia me kena buka koya mo vakarautaka kina na kemu madrai. A sa kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, raica, au na muduka na ka ni bula, koya na madrai mai Jerusalemi. Ka ra na kania na madrai ni sa vakarautaki na kena bibi, a ra na nuiqawaqawa, ka ra na gunuva na medra wai ni sa vakarautaki, ka ra na kidacala. Me ra dravudravua ena madrai kei na wai, ka dui veivakidacalataki, ka lutu sobu ena vuku ni nodra cakacala. Wase 5. Ia ko iko na luve ni tamata, mo taura e dua na iselegata, io, e dua na itasi ni kena dau mo taura, ka tasia kina na ulumu kei na kumimu. Mo qai taura e dua na ivakarau ni bibi, ka wasea na drau ni ulumu. E dua na kena wase mo qai vakama ena buka waqa ena loma ni koro, ni sa oti na veibogi sa buku kina na druadrua. Ia mo taura e dua na kena wase, ka taya vakavolivolita ena isele. Ia na kena ikatolu ni kena wase mo veibiuyaka ki na mata ni cagi. Ia kau na ucuna na iseleiwau me muri ira. Ia mo taura mai kina e vica wale ga, ka vauca ki na tutu ni nomu isulu. Ia mo qai taura eso tale, ka biuta ki na loma ni bukawaqa, ka vakama ena bukawaqa, ni na lako mai kina na bukawaqa ki vei ira na mataqali kece ga ni Isireli. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Oqo ko Jerusalemi, kau sa vakatura ena maliwa ni veimatanitu. A sa tu vakavolivoliti koya na veivanua. Ia sa vorata vakalevu ko koya na noqu lewa, ka ni uasivi cake ena ca, ka sa uasivi sobu na veimatanitu. Sa vorata vakalevu tale ga na noqu ilesilesi ko koya, ka vakalialiai na veivanua sa vakavolivoliti koya, ni ra sa biuta na noqu lewa, ka ra sa sega ni muria na noqu ilesilesi. O koya sa kaya kina vakaoqo na Turaga ko Jiova, Ni dou sa yalo vakatani vakalevu ka vakalailai na veimatanitu sa vakavolivoliti kemudou, dou sa sega tale ga ni muria na noqu ilesilesi, se vakabauta na noqu lewa, se vakacava me vaka na nodra lewa dodonu na veimatanitu sa vakavolivoliti kemudou. O koya oqo sa kaya kina vakaoqo na Turaga ko Jiova, Raica, koi au, kau sa nomu meca, io, kau na ia ena kemudou maliwa na veicudruvi e matadra na veimatanitu. Ia kau na cakava vei iko na ka kau a sega ni cakava, io, na ka kau na sega tale ni cakava vaka kina, ena vuku ni nomu ivalavala vakasisila kece ga. Io, ko ira na tama ni gone era na kania na luvedra ena kemudou maliwa, ko ira tale ga na gone era na kania na tamadra. Ia kau na cudruvi iko, ka dui cagina kece tani na kemudou vo ki na mata ni cagi kece ga. Ia me vaka na dina ni noqu bula, sa kaya na Turaga ko Jiova, ni ko sa vakadukadukalitaka na noqu vale tabu ena nomu ka velavela kece ga, kei na nomu ka vakasisila kece ga, oi au tale ga kau na vakalailaitaki iko, ia kau na sega ni vosoti iko, kau na sega tale ga ni yalololoma vei iko. E dua na kemudou wase ena mate ena mate dauveiveitauvi, ia era na vakaoti ga ena dausiga ena kemudou maliwa. E dua tale na kemudou wase ena bale ena iseleiwau sa na vakavolivoliti iko. Ia na kena ikatolu ni kemudou wase kau na vakaseva ki na mata ni cagi kece ga. Ia kau na ucuna na iseleiwau me muri ira. Ena vakayacori vakaoqo na noqu cudru. Ia kau na vakatauca na noqu cudru katakata vei ira, kau na qai vakacegu. Era na qai kila ni sa i au ko Jiova, ka'u sa vosa e na noqu lomakatakata, ni'u sa vakayacora na noqu cudru levu vei ira. Ia ka'u na soli iko mo vakalalataki, ka vakalialiai e na kedra maliwa na veimatanitu era tiko voliti iko. E na matadra kece era lako tu yani, ia ko na yaco mo ka e vakalialiai, ka vosa vakacacataki, me ra vakavulici kina ka vakidacalataki ko ira na veimatanitu sa tiko voliti iko. Ni'u sa ia na veicudruvi e na kemudou maliwa e na cudru, kei na lesa, kei na veivunauci vakacudrucudru. O i au ko Jiova, ka'u sa tukuna. Ni'u sa tala na gasau ca ni dausiga vei ira, na ka era na rusa kina, na ka ka'u na tala me vakarusai kemudou. Ia ka'u na vakaikuritaka na dausiga vei kemudou, ka muduka na kemudou kakana, io, na madrai. Ia ka'u na vakayacora vei kemudou na dausiga kei na manumanu ca, ka ra na vakamatei ira na nomudou. Ia na mate dauveiveitovi kei na veilabati ena ia voli e na kemudou maliwa. Kei na iseleiwau ka'u na vakayacora vei iko, ko i au ko Jiova, ka'u sa tukuna. Wase 6. A sa yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo vakanamata mada ki na veiulunivanua ni Isireli, ka parofisaitaki ira, ka kaya, Oi kemudou na veiulunivanua ni Isireli, dou rogoca na vosa ni Turaga ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova ki na veiulunivanua, kei na veiulunikoro, ki na veiuciwai, kei na veibuca, Raica, oi au, ka'u na vakayacora vei kemudou na iseleiwau, ia ka'u na vakarusa na nomudou veiyasana cecere. Ena vakacacani na nomudou icabocabo ni soro, ka na musuki na nomudou matakau. Ia ka'u na vakabalei ira na nomudou tagane sa mate e matadra na nomudou matakau. Ia ka'u na virinoca na yagodra mate na Isireli e matadra na nodra matakau, ka veibiuiaka na suimudou me vulita na nomudou icabocabo ni soro. E na nomudou itikotiko kece ga ena rusa kina na veikoro, ia na veiyasana cecere ena lala ga. Me rusa ka me vakacacani kina na nomudou icabocabo ni soro, ka na musuki ka me oti na nomudou matakau, ka me ta sobu na nomudou matakau, ka me yavu laivi sara na nomudou cakacaka. A ra na bale ko ira sa vakamatei e na kemudou maliwa, ia dou na kila ni sa i au ko Jiova. Ia ka'u na vakavoca eso vei kemudou me ra bula mai na iseleiwau e na veimatanitu, ni dou na dui vakasevi ki na veivanua. Ia ko ira vei kemudou sa bula, era na nanumi au e na veimatanitu era na kau vakabobula kina, ni'u na musuka na lomadra dauyalewa sa lako tani vei au, kei na matadra sa dau gole vakaca ki na nodra matakau. Ka ra na vakasisilataki ira e na vuku ni ka ca era sa cakava e na nodra ivalavala vakasisila kece ga. A ra na kila ni sa i au ko Jiova, ka ni ka'u sa sega ni kaya wale ni'u na cakava vei ira na ka ca oqo. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Mo lali dibi e na ligamu, ka vakabutubutu e na yavamu, ka kaya, Ulei na nodra ivalavala vakasisila kece na mataqali i Isireli, ni ra na bale e na iseleiwau, kei na dausiga, kei na mate dauveiveitauvi. O koya sa tiko vakayawa ena mate e na mate dauveiveitauvi, kei koya sa tiko voleka ena bale e na iseleiwau, kei koya sa vo tiko ni sa buku na druadrua ni koro ena mate e na dausiga. Au na vakayacora vakaoqo na noqu cudru vei ira. Dou na qai kila ni sa i au ko Jiova, ni sa qai koto vata na nodra tagane ka vakamatei kei na nodra matakau, ka volita na nodra icabocabo ni soro, e na veiulu ni koro kece ga, kei na dela ni veiulu ni vanua kece ga, kei na ruku ni kau bulabula kece ga, kei na ruku ni oki rugurugua kece ga, na yasana era sa vakacabora kina na ka boi vinaka ki na nodra matakau kece ga. Ia ka'u na dodoka na ligaqu vei ira, ka vakalalataka na vanua, io, me lala vakalevu ka lala vakalailai na veikau mai Tipila, e na nodra itikotiko kece ga, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova. Wase 7. A sa yaco tale vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Ia ko iko, na luve ni tamata, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova ki na vanua vakaIsireli, Na iotioti, sa yaco mai na iotioti ki na iyalayala vava ni vanua. Sa qai yaco vei iko na kemu iotioti. Ia ka'u na vakayacora na noqu cudru vei iko, ka lewai iko me vaka na nomu ivalavala, ka sauma vei iko na nomu ivalavala vakasisila kece ga. Ia na Tamaqu ena sega ni vosoti iko, au na sega tale ga ni yalololoma vei iko, ni ka'u na sauma vei iko na nomu ivalavala. Ia na nomu ivalavala vakasisila sa na tu ga vei iko. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova. Sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, Na ca, Na ca duadua ga, raica, sa qai yaco mai oqo. Sa yaco mai na iotioti, sa yaco mai na iotioti. Sa yadravi iko, raica, sa qai yaco mai. Sa kida mai vei iko na kena mataka, o iko sa tiko ena vanua. Sa yaco mai na kena gauna, sa voleka mai na siga ni kidroa, ka segai na kaila ni marau ena veiulunivanua. Sa vo ga e lailai, meu qai sova yani na noqu cudru vei iko, ka vakaotia yani na noqu lesa vei iko. Ia kau na lewai iko me vaka na nomu ivalavala, ka sauma vei iko na nomu ivalavala vakasisila kece ga. Ia na mataqu ena sega dina ni vosota, au na sega tale ga ni yalololoma, kau na sauma vei iko me vaka na nomu ivalavala. Ia na nomu ka vakasisila ena tu ga vei iko. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova sa ia na veicudruvi. Dou raica na kena siga, raica, sa yaco mai. Sa lako tu yani na mataka, sa sereki mai na taba ni kau, sa kubu mai na viavia levu. Na veivakacacani sa tubu cake me taba ni kau ca sara. Ena sega vei ira me vo tiko, se vei ira na nodra lewe vuqa, se dua na nodra iyau. Ena sega tale ga na tagiyaso ena vukudra. Sa yaco na kena gauna, sa toro voleka mai na siga. Me kakua ni reki ko koya sa voli ka, me kakua tale ga ni tagi ko koya sa volitaka, ni sa cudruvi kece ga na kedra lewe vuqa. Ni na sega ni taukena tale na ka sa volitaki, ko koya sa volitaka na ka, ke ra sa bula tiko. Ni sa bale na raivotu oqo vei ira kece ga na kedra lewe vuqa. Ia ena sega me lesu mai. Ena sega tale ga e dua vei ira sa caka cala tiko me vakaukauwataki koya kina. Era sa uvuca na davui, io, me ra vakarau kece ga. Ia sa sega e dua sa lako ki na ivalu, niu sa cudruvi ira kece ga na kedra lewe vuqa. Ai seleiwau sa tu ga mai taudaku, kei na mate dau veiveitauvi, kei na dausiga sa tu mai vale. O koya sa tiko mai na were ena mate ena iseleiwau. O koya tale ga sa tiko mai na koro, ena kani koya na dausiga kei na mate dau veiveitauvi. A ra na dro ko ira sa dro bula, a ra na tiko ena veiulunivanua me vaka na ruve ni veibuca. Ka dui tagi yadua ena vuku ni nona ivalavala ca. A ligadra kece ena wada mele, a durudra kece tale ga ena vaka na wai. A ra na vauci ira ena isulutaga, ena nodra itutuvi tale ga na domobula. Era na mate madua ko ira kece ga, era na ulucou ko ira kece tale ga. Na nodra siliva era na biuta ki na sala ni koro, kei na nodra koula ena vaka na ka velavela vei ira. A nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai ira rawa ena siga ni cudru i Jiova. A yalodra ena sega ni mamau kina, a ketedra tale ga ena sega ni vakamamautaki kina. Ni sa nodra caka cala oqo era sa tarabe kina. Ia na nona vakaiukuuku ka vakaturaga sa vakaduria ko koya me ka lagilagi sara. Ia na matakau ni nodra ka vakasisila ka velavela era sa cakava kina. O koya oqo kau na cakava me ka vakasisila vei ira. Ia kau na solia ki na ligadra na kai tani, me vakayanaki vei ira tale ga na tamata ca kei vuravura, me toki ni valu a ra na vakacacana. Ia kau na vagolea tani na mataqu vei ira, ka ra na vakacacataka na noqu yasana tabu, ni ra na curu kina na dauvakacaca ka vakacacana. Mo cakava na sui ni codo ni sa robota na vanua na veilabati, kei na koro sa sinai tu ena ivalavala kaukauwa. O koya oqo kau na kauti ira mai era ca sara vei ira na iceni. A ra na taukena na nodra veivale, ia kau na vakaotia na nodra viavia levu na kaukauwa. Ena vakacacani tale ga na nodra veiyasana tabu. Sa yaco mai na dauveivakarusai, ka ra na ia na veisorosorovi, ka na sega ga. Na ca ena veitaravi kei na ca, na irogorogo tale ga kei na irogorogo. Era na qai taroga vua na parofita na raivotu. Ia na vunau ena yali mai vua na bete, kei na lewa mai vei ira na qase. Ena tagi ko koya na tui, io, ko koya na turaga ena vakaisulu ena rusa. A ligadra tale ga na lewe ni vanua ena taqaya. Kau na cakacaka vei ira me vaka na nodra ivalavala. Ia kau na cudruvi ira me vaka na ka sa dodonu vei ira. A ra na kila ni sa i au ko Jiova. Wase 8. A sa yaco ena ikaono ni yabaki, ena ikaono ni vula, ena ikalima ni siga ni vula, niu a tiko ena noqu vale, ia ko ira na qase ni Juta era sa tiko e mataqu. Sa qai tauci au mai kea na liga ni Turaga ko Jiova. Au a qai vakaraica, ka raica, sa dua na ivakatakarakara ka rairai me vaka sa bukawaqa. Mai na kena irairai ni tolona ka lako sobu, sa bukawaqa. Mai na tolona tale ga ka lako cake, sa rairai me vaka na rarama, me vaka na parasa matavinaka. A sa dodoka mai na yaloyalo ni dua na liga, ka tauri au ena tobe ni uluqu. A sa laveti au cake na yalo ena maliwa kei vuravura kei lomalagi. A sa kauti au ena raivotu ni Kalou ki Jerusalemi, ki na matamata ni koro ki loma sa donuya na mata ni tokalau. A sa tu mai kina na itikotiko ni matakau ina vuvu, sa vakatubura na veivakavuvutaki. Ka raica, sa tu mai kea na iukuuku ni Kalou i Isireli, me vaka na raivotu kau a raica ena buca. Sa qai kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, mo ta cake mada ki na sala vaka ki na tokalau. Au a qai ta cake ki na sala vaka ki na tokalau, ka raica, sa tu mai na mata ni tokalau, mai na matamata ni koro ni cabocabo ni soro na matakau koya ina vuvu mai na icurucuru. A sa kaya tale vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, ko sa kunea li na ka era cakava? Io, na ka sa vakasisila vakalevu era sa cakava eke ko ira na mataqali i Isireli, me'u lako tani vakayawa kina mai na noqu vale tabu? Ia mo lesu tale, mo mai raica na ka sa vakasisila vakalevu cake. A sa kauti au ko koya ki na mata ni bai. Ia ni'u a vakaraica, sa kune e dua na qara ena bai vatu. Sa qai kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, mo kelikeli mada ki na bai oqo. Ia ni'u a kelia ki na bai, raica, sa dua na katuba. A sa kaya vei au ko koya, Mo curu mada, mo mai raica na ka vakasisila ca sara era sa cakava eke. Au a qai curu kina ka vakaraica, kau sa kunea na yavusa manumanu kece sa dau qasi voli, kei na manumanu yavaiva vakasisila, kei na nodra matakau kece na mataqali i Isireli, sa volai tu ena lalaga taucoko. Era sa qarava ko ira e lewe 70 na tagane era qase ni mataqali i Isireli. Ia ko Jeasanaia na luve i Safani sa tu ena kedra maliwa, ka ra dui taura e ligana na nona miqa ni ka boi vinaka, ka sa dua na o loaloa ni ka boi vinaka sa kuvu cake tu. Sa qai kaya vei au ko koya, Ko sa kunea li, ko iko na luve ni tamata, na ka era sa dui cakava ko ira na qase ni mataqali i Isireli ena butobuto, na tamata yadua ena bure ni nona matakau? Ni ra sa kaya, Sa sega ni raici keda ko Jiova, sa biuti vuravura ko Jiova. A sa kaya vei au ko koya, Mo baci lesu tale, mo mai raica na ka vakasisila vakalevu cake era sa cakava. Sa qai kauti au ko koya ki na matamata ni koro ni vale i Jiova, sa donuya na mata ni tokalau. Ka raica, era sa tiko mai kea eso na yalewa era tagicaki Tamusi. Sa qai kaya vei au ko koya, Ko sa kunea li na ka oqo, ko iko na luve ni tamata? Mo baci lesu tale, mo mai raica na ka vakasisila vakalevu cake ena ka oqo. A sa kauti au ko koya ki na loma ni bai e loma ni vale i Jiova. Ka raica, sa tiko mai na mata ni vale i Jiova, ena tadrua ni curucuru kei na icabocabo ni soro, e lewe 25 beka na tagane era sa vakanadaku ki na vale i Jiova, a vakanamata ki na tu i cake. A ra sa cuva ki na matanisiga vaka ki na tu i cake. Sa qai kaya vei au ko koya, Ko sa kunea li na ka oqo, ko iko na luve ni tamata? Sa ka wale beka vei ira na mataqali i Juta, ni ra cakava na ka vakasisila era cakava tiko eke? Ni ra sa vakasinaita na vanua ena ivalavala kaukauwa. A ra qai lesu tale me ra mai vakacudrui au, ka raica, era sa kauta na taba ni kau ki na ucudra. O koya oqo kau na cakacaka kina ena cudru, ena sega ni vosavoso na mataqu. Au na sega tale ga ni yalololoma, ia ke ra tagi vakadomoilevu ena daligaqu, kau na sega ni rogoci ira. Wase 9. Sa qai kaci vakadomoilevu ena daligaqu ko koya, ka kaya, Me ra toro mai ko ira sa vakaraica na koro. Ia, me ra dui taura yadua na nona iyaragi ni veivakamatei e ligana. Ka raica, e lewe ono na tagane eratou sa lako tu mai na sala, mai na matamata ni koro e cake. Sa donuya na tokalau, eratou sa dui taura yadua e ligana na nona iyaragi ni ravuravu. Ia e dua vei iratou na tagane sa vakaisulu na lineni, ka sa tu vua e dua na tavaya wai ni volavola. A ratou sa curu ki loma, ka tu voleka ki na icabocabo ni soro parasa. Ia na iukuuku ni Kalou Isireli sa lako cake mai na jerupi, ka tu kina ki na ilago ni vale. Ka sa kaci ko koya ki na tamata sa vakaisulu ena lineni, ka sa tu vua e dua na tavaya wai ni volavola. A sa kaya vua ko Jiova, Mo lako voli yani ena loma ni koro, ena loma i Jerusalemi, ka vola na ivakatakilakila ena yadredra na tamata era sa vutugu, ka qoqolou ena vuku ni vakasisila kece ga sa caka ena loma ni koro. Ia vei iratou tale eso sa kaya ko koya, Niu rogoca tiko, dou laki muri koya yani e loma ni koro, ka ia na ravuravu, me kakua ni vosota na matamudou, kakua tale ga ni dou yalololoma. Dou vakamatei ira sara ga na qase, kei na cauravou, na goneyalewa, kei na gone lalai, kei na yalewa tale ga. Ia dou kakua ni toro yani vua e dua na tamata sa volai tu, ka mo dou vakatekivu mada e na noqu vale tabu. Eratou sa qai vakatekivu ka ia vei ira na tamata qase era tu e na mata ni vale, ka sa kaya vei iratou ko koya, Dou vakadukadukalitaka na vale, ka vakaosoosoya na loma ni bai e na moku. Dou lako yani. Eratou sa lako yani ka ia na veivakamatei e na koro. Ka sa yaco, ni ratou sa ia tiko na veivakamatei, ia ka'u sa vo tiko duadua ga koi au, ka'u sa qai bale vakatubaicu ka tagi, ka kaya, Isalei noqu Turaga Jiova, o ni na vakarusai ira kece ga na kedra vo na Isireli, ni kemuni sa sovaraka na nomuni cudru ki Jerusalemi. Sa qai kaya vei au ko koya, A nodra caka cala na mataqali Isireli kei Juta sa ka levu vakaidina sara, ka sa robota na vanua na dra, ia na koro sa sinai tu e na veivakaucacataki, ni ra sa kaya, Sa biuti vuravura ko Jiova, ia sa sega ni raica ko Jiova. Ia koi au tale ga e na sega ni vosavoso na mataqu, au na sega tale ga ni yalololoma. A nodra ivalavala ka'u na sauma sara ga ki na uludra. Raica, sa mai tukutuku na tamata sa vakaisulu e na lineni, ka sa dua na nona tavaiwai ni volavola e na tolona, ka kaya, Au sa cakava me vaka na ka ko sa vakarota vei au. Wase 10. Au a qai vakaraica ka kunea mai na maliwa e cake e na uludratou na jerupi, sa dua na ka e votu mai ka vaka na vatu safaia, ka rairai me vaka na ivakatakarakara ni tikotiko vakaturaga. A sa vosa ko koya vua na tamata sa vakaisulu e na lineni, ka kaya, Mo curu mada ki na maliwa ni yava ni qiqi e ruku ni jerupi, ka yakuta e na ligamu na qilaiso sa waqa tu mai na kedratou maliwa na jerupi, ka dui biubiuta ki na dela ni koro, a sa curu kina ni'u sa raica tiko. Ia na jerupi eratou sa tu e na yasa ni vale ki na imatau, ni sa curu kina na tamata. Ia sa curu oso na loma ni bai e loma e na o, ka sa lako cake mai na iukuuku i Jiova mai na jerupi ki dela ni lago ni vale, ka sa curu oso na vale e na o. Ia na loma ni bai sa curu oso e na serau ni ukuuku i Jiova. Ia na rorogo ni tabadratou na jerupi sa yaco yani ki na loma ni bai ki sau, me vaka sa domo ni Kalou kaukauwa ni sa vosa ko koya. Ia ni sa vakarota ko koya na tamata sa vakaisulu e na lineni ka kaya, Mo kauta na buka waqa mai na maliwa ni yava ni qiqi, mai na maliwa ni jerupi. Sa qai curu ko koya ka tu voleka ki na yava ni qiqi. A sa dodoka na ligana e dua na jerupi mai na kedratou maliwa na jerupi ki na buka waqa e na maliwa ni jerupi, ka lavita, ka tauca ki na liga i koya sa vakaisulu e na lineni, ka sa taura ko koya ka curu ki tautuba. Ka sa votu mai vei iratou na jerupi e dua na ka sa vaka na liga ni tamata e ruku ni tabadratou. Ia ka'u sa vakaraica, ka raica e va na yava ni qiqi sa tu vata kei iratou na jerupi. E dua na yava ni qiqi sa tu vata kei na dua na jerupi, ka dua tale na yava ni qiqi sa tu kei na dua tale na jerupi. Ia na kedratou irairai na yava ni qiqi sa vaka na roka ni vatu perili. Ia na kedratou irairai sa tautauvata vava, ka sa vaka e tu e dua na yava ni qiqi e na veimama ni dua na yava ni qiqi. Ni ratou sa lako, eratou sa lako e na batidratou vava. Eratou sa sega ni veigoleyaki ni ratou sa lako. Ia na yasana namata ki na uludratou eratou sa muri kina. Eratou sa sega ni veigoleyaki ni ratou sa lako tu. Ia na yagodratou taucoko, kei na dakudratou, kei na ligadratou, kei na tabadratou, kei na yava ni qiqi, sa vakamatana sara, ka volita tale ga na yava ni qiqi vava. Ia sa kacivaki e daligaqu ki na yava ni qiqi, Dou qiqi mada ga. A sa tauya va na matadratou, na kena imatai ni mata na mata ni jerupi, na kena ikarua na mata ni tamata, na kena ikatolu na mata ni laioni, na kena ikava na mata ni ikeli. A ratou sa laveti cake na jerupi. Oqo na ka bula ka'u a raica mai na uciwai ko Kipa. Ia ni ratou sa lako na jerupi, sa lako vata tale ga na yava ni qiqi ka tu vata. Ka ni ra sa vakatetaba ko iratou na jerupi me vuka cake tani e vuravura, sa sega tale ga ni vuki tani na yava ni qiqi koya vei iratou. Ni sa tu oqori, sa tu tale ga oqo. Ni sa laveti cake oqori, sa laveti cake tale ga oqo. Ni sa tiko vei ira na yalo ni ka bula. Sa qai lako tani na iukuuku i Jiova mai na lago ni vale, ka tu ki dela ni jerupi. A ratou sa vakatetaba ko iratou na jerupi, a sa vuka cake tani e vuravura e mataqu, ni ratou sa lako yani. Sa lako vata kei iratou na yava ni qiqi, ka ratou sa laki tu ki na matamata ni koro ni vale i Jiova vaka ki na tu i cake. Ia na iukuuku ni Kalou i Isireli sa donui iratou mai cake. Oqo na ka bula ka'u a raica e ruku ni Kalou ni Isireli mai na uciwai ko Kipa. Ia ka'u a kila ni sa iratou oqo na jerupi, sa tauyava na matadratou, ka tauyava na tabadratou. A sa dua na ka e vaka na liga ni tamata sa tiko e ruku ni tabadratou. Ia na itovo ni matadratou sa i koya ga ka'u a raica mai na uciwai ko Kipa. Na kedratou irairai tale ga kei iratou dina, eratou sa dui lako vakadodonu ga ki liu. Emeni.